Pini keposi pherangke amei thanangkok alam abangke patumi BJP atum kechobai mass joining kebi pon pu. Laso mass joining along APHLC aphansi anong kiju, 330 jon ba amonit surrender pu, lasi la-an amonit ke nelitum amonit kali lake, BJP atum amethang amonit si kachevang. Nelitum Langmili along amonit ke inut banghini dun tahai mene he. Sitame lake nelitum amonit kali, lake BJP atum konane pensi kachevang, ba pu Garo arong pensi kachevang, ba lapu 5 kilo size pensi kachevang, lake nelitum amonit kali. Lasi lam klar nangpidun lahenlo. Aphrangsi nanglitum media akorte do-an aphan tame akero piparpiklo. Patumi apor dak Lumbajong constituency along, ladak Langmili a-area along pen BJP along APHLC atum 330 bak abangphu kejoin dun puke kepachobai thektik alam. Athe non dak ilitum karjap phrong adim ke helo, dak helo Langmili a-area lo. Lapen BJP atum a-ot isi akeheno do, la kapachobai ke lake aphrang pen dak pachobai thekpik latum. Athe latum aphusar arni pen dak kapachobai saide. Latum aphusar pulote konatlo pulote LK Advani ta Karbi Anglong aphan nangchongthuilo, nangpachobailo. Amit Shah mata nangpachobailo. Lapen Rajnath Singh mata nangpachobailo. Lasi kapachobai ke lake latum ke vangthorlo. Lasi kaita nangpachobaipik. Lasi non ladak tame Langmili along tame theklonglo, la tovar kangpu pu amen pen bodi, la amat kapachobai thu abangke APHLC atum BJP along chepa-ok dun pu. Kopi apotsi la APHLC amen ke-enlo pulote, latum BJP atum nangchinilo je APHLC atum latum along muluk ajakong do. Muluk ajakong dokok apotsi itum non Karbi Anglong Autonomous Council charilo setame itum latum aphansi phere nangji pu amat Congress amen en haihe, ASDC amen en haihe, CPIML amen en haihe, kaprek a-political asong amen en haihe latum. Kaita APHLC lo. Lasi non tame itum theklong, neli aphi tame monit dopik kadi. Lasi lake kachobai thektik alam. Lapen herak meme lapuson jo. Lasi pini itum lam klar pinangkoklo. Lapen abinong et abangke latum la kethekthe, kachari kethekthe apotsi APHLC atum abangke la Sixth Schedule aron ateng pen ahok alam rong atok ano ajo an tame than are amatsi non abangke rong asor atum reset chinidet apotsi latum pachini longledet nangji apotsi la APHLC atum aphan khang nangji pu. Kachinine ta akele thupik. Athema parnisi het tame itum thekdamlong, Delhi rongsopi along Autonomous State kehangdam hadak di MP Horen Sing Bey, akehai MP Horen Sing Bey, alangli ke inut MP lo, lapu an abangphu kethesi itum dak alangli kechematha ke inutvet pule hedi. Ta Karbi Anglong along dak lakh kep armu ajakong ensi alangliphan ha Delhi toidunlo. Amat Hemprek kehang atum kedam an a-group ke-ong, an a-team, an a-members ke-ong a-memorandum kepajir thu ke havildar aphan. Di, herak meme alam la. Neli ke social media theklok pen katheraklo. Alangli ke MP lo. Prime Minister level. Prime Minister komat aphansi bakji ma pulote MP atumsi chingvai. Home Minister aphan komatsi piji. Di, hala ke MP atum aphansi ingvaiji. Amat alangli hedi chininedetlo la-an ta. Non labangso memorandum ke neli kachini ateng ke havildar jongsi memorandum dengdunlo pulote anke OC dolang bodi, OC arideng hodai pu laso memorandum. Anke OC abang ta ako SP arideng hodai thunang hala. SP ta ako hala DSP, DIG aphan, di Director General of Police, DGP aphan hodai thu nang hala. Ako DGP ta ako anut kaprek aphan hodai lang. Hala abang tangke hala Home Department mate Home Ministry aphan hodai thuji lata ningkan isi bak nangkokji. Ante mathadam senang itum, di. Alangli ke MP lo. Komat a minister alongsi dam nangji ma ke alangli ke dam thorme mati. Lake le memorandum ke pajir dam ke bang kep krepho bak ba bang pho bak damoi he. Di. Non ke lapusonsi kachongthui, kapachobai, lahelo BJP atum a-ot lo. Lapen la atumi dak neli meeting ahut nanglitum la social media along ta theklong. Ajahak BJP a-leaders atum lam kethan anta ingrong set nangnak di. Ase he. Lason le di. Ekdom kachingsek ho. Di, aning kithi pen. Di. Lasi lake chelonle lake. Lapen inut abangphu ke pu bodi, MP kehai aphan latum amang keheman, konat arong samsi kehaipo, APHLC atum le pu bodi. Lasi laso alam klar abang ke lahelo, rong sam kehaihedetji. Oh, muluk ajakong pensi hai ke. Di. Oh, muluk ajakong pensi hai la. Rong sam ke lake, konat ne rong sam netum chinine lake. Seta muluk ajakong pensi hai. Muluk ajakong dokok apotsi alangtum ta kaphere si nangke-attack lo ke ante. Di. Lapen hini abang ke lahelo. Lalo, kethom abang ke lahelo, APHLC aphan nangkaphere duk abang ke non re-election doji. Re-election kedo nangkok-iji athe ke lahelo, election adet pen le PIL case pi puson de APHLC atum kapachobai puji. Seta election aphrangsi PIL case kipidam. Di, anke nelitum ning chepathe ponlo High Court, aman kedo High Court atum ta kangsai ta law aron ateng pen ahok akangsai longji pusi nelitum ning chepathe pon. La jongsi court akangsai nelitum ahok akangsai longji pusi ning chepathe ponlo, la jongsi haidetlo pulote lake election kebisi aron chokche ke mati di. Anke aron chokle me election binangji. Aron ateng pen ke chiklo jon throk aphi. Amatsi non abang ke konat ma long-e kesom, konat ma hem kangpu, konat ma tovar kangpu, lalote mass joining binangji, lapen itum BJP atum aphan truck pen van nangpo, gari pen van nangpo, APHLC pu pachekrongsi social media along paklang nangji puji. Lasi lake therak meme alam. Lasi pini ladak Langmili ahavar tame inut ta dun abang ave. Kali ma di? Kalang lake Karbi Anglong arat atum manghu nangne. Lahelo nanglitum aphan nangchopha pon lapen lam klar kipi ke lahelo. Neli ahin pen media korte ingjir do-an aphan kardom pajir aphranglo. Pini ladak Bhomti ahithi along Langmili APHLC committee pen media korte atum aphan kapachini, Karbi Anglong arat aphan kapachini alamthe ke lapu henlo. Kedamtang patumi niphai kep arni Langmili pathu aklam along BJP atum mass joining a-program nangbilo. Bangso a-mass joining a-program along APHLC amensi enponlo. Kadokave bang pharo kethom ra bang krehini an join dunlo pusi hadak peklanglo. Seta pini Langmili arat atum BJP along kachepa-okdun puke inutnat ta theklongle. Kopi pulo ma pute Langmili arat ke aphrang ahut pen ta neli pulo. Komatsi Karbi Anglong arat aphan kachinghon ahokpet keklem kedam ma, laphansi Langmili arat atum ke cherap chetun berji. Pini arni BJP keja atum jongsi ahokpet Karbi akhei aphan chinghon duk pulote, Hemprek kehang ahokpet nanghangpi pute, pini BJP along tame itum chevardunji. Sitame pini BJP atum itum theklonglo, Karbi arat aphan, Inglong arat aphan kapachobei asonsi theklonglo. Lahenlo nelitum ketheklong abangke. Lasi patumi latum dak mass joining a-program nangkebi along penang an atum aphan abangke hemso nangpipe lapen patta nangpipe pu pen ajoksi penang atum aphan kipu do pu alam arjulonglo. Lasi Karbi Anglong along ke hedi, Karbi atum aphan adim lo ti dak ke ho. Parok atum aphan adim kali dak ke. Kali. Kali, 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 kali. Lasi itum kachini nangji abang ke dak longle patta longledetji, hemso nangpipedetji pu abang ke hedi. Itum ningbi nangnelo labang ke. Athe central pen nangkelo atangka, labangso a-fund abang ke dak tribal atum aphansi nanglolo. Lasi dak kelong nangji ke itum a-right dolo. Lasi neli Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung abang ke lapulo. Langmili arat atum aphan patumi bang 300 ra bang 12 atum APHLC along join dunlo pu penang amolo atum nelitum aphan nangkarju do. Lasi nelitum abang ke lam klar chipi nangkoklo. Inut nat nelitum BJP along joinje. Lasi mo pen kethan tang asonsi Langmili arat aphan hemso nangpipe, longle patta nangpipe pu kethan pen ajok penang atum ke a-meeting kelangdunji aphan dunlo. Setame hadak abang ke amen pangrum-etlo, amatsi amaphla parvak-etlo. Setame Langmili arat aphan matha damlote chinginso meme. Kopi apotlo ma pute Langmili arat kadokave rong 18 arat do. Setame Langmili arat atum non abang ke kacharli penang an dotanglo. Setame komat arongsi council along boreng avarsai kelonglo. La itum chelang sinang. Development pulo mati di, la tovar abang ke nangselam pilo, tovar abang ke nelitum chorolo. Boiphit setame Langmili arat aphan pachingthurji pulote, jasemet abang ke nelitum aphan boreng avarsai nangpi nangji akejoi pen. Lapen Karbi akhei aphan chinghon duk pulote longle patta abang ke akejoi pi nangji. Lapen hemso abang tame nangkele tang an ahemso abang ke pilap nangji. Lalo neli nangtum aphan kachiningri angtung alamthe abang ke. Jongsi ilitum non khei angbong jongsi, methang hian angbong jongsi kachibeng kachiphlak pulote itum akhei aphan memedetji. Lahenlo neli nangtum aphan pachini angtung abang ke. Pini neli nangtum media hoi pen Karbi Anglong arat aphan kapachini angtung abang ke, Langmili arat abang ke BJP along ke inut nat ta join dunde. Lahenlo, lapen komatsi khei aphan karjap ma, komatsi longri aphan kachesong ma, hala alongsi Langmili arat ke arjap dunthipji. Lapen Langmili arat atum ke keduk ta keduk pame ahokpet abang ke. Athe theng kachojor, han kachojor, hajira kedun, auto kevek, lapuson atum saide. Chinginso meme pode abang ke Langmili arat atum han chojor dampo power house along. Hadak adim ave. Karbi Anglong ke a-capital lo Diphu ahithi ke. Setame pini Karbi Anglong Diphu ahithi along itum langdamlo pute bang khei chodet. Itum adim longde dak. Arve janglo pute itum a-Karbi atum Langmili arat atum hadak han ke-or tame adim ave. Bang karke karke tilo kedam kevang atovar. Jo lapuson chinginso meme. Lasi kachinginso meme athai dopik. Laporsi Karbi Anglong arat abang ke komatsi khei aphan kachesong ma, komatsi longri aphan kachesong ma, la along abang ke kaita arjap dunthipji pusi nelitum kadokave pen nangtum media hoi thengo nangpachinilo. Lapu-an si dam le kang. Neli ahin pen nang tari pidunji ke lahelo. Tumi BJP atum mass meeting nangpadolo, sitame pini nelitum battery along theklonglo. Langmili arat atum an ke bang 312 an BJP along kachingbedun pu. Lake alanglitum lapu-an ke kaningje ta apap chiroji. Athema nelitum dundepin pensi amen along, amen ketok pon lake kachonghu. Haladak ke la-an arat amonit do pusi alanglitum amen tok pon laplo nelitum amen. Sitame nelitum ke dun ta dunde a-meeting ta lapuson alanglitum kaningje lake alanglitum adai do. Athema nelitum rong aso aphan alanglitum nangvi tekang aling nangvi tekangji puke nelitum rong aso atum ta non ke kroikre. Ahok pen kachesong amat na hala alongsi nelitum women atum sitame arjap dunthipji lapen nelitum ke hemso ta nangne lapen ration card ta nangne athema nelitum aphan nangkiri pi abang do. Nelitum apenan do, nelitum ta nijakong do. Lapen non ningkan 15 ningkan 20 lo sitame nelitum dak Langmili arat atum komat ahem si, komat amonit si government along boreng avarsai kelong ave baduta. Lasi nelitum ke methang ajakong si chichoji, lapen methang akhei pensi nelitum cherjapji. Nangpi nangne nelitum ke. Tangka poisa pen nangnam nangne. Lahelo nelitum ke women atum ta, lapen rong asor ta non ke lulelo. Lasi Alanglitum sitame det along lapen Karbi Anglong along kachari pameji pulote lapuson kalidet nangji. Kethe keding atum ta rat aphan pamanghu pamangram nangne. Lapen apor pachipithap nangne. Athema netum ke keduk kelak arat saide thenglang chuyor chok. Lasi Langmili arat aphan ta lapuson ke alangtum nongno jo nangne. Lasi media atum athengno lapu-an si neli. Ningje chok. Kainong kang lo. Kevang apot lasi pini kadokave nanglitum aphan kapachinidunji alamthe ke patumi along meeting nangkedo ke lake mass meeting kali, lake chainong kanghu lapuson a-meeting si chiplangdetlo. Athema Langmili arat aphan ke chainong chonghu pusi nangkebok. Lasi nelitum ke kachonghu pen lokle nelitum ke kereng kali. Kali, kali. Thenglo han chojor pensi nelitum kereng. Apotsi lapuson ke nelitum aphan nangpu nangne. Lasi nelitum ke Langmili arat atum ke ning oilak. Lapuson nangkepu apot. Nelitum ke chonghu ta chonghuhe apotsi chongda chotulu pensi kecho. Anchotlo neli ahin pen. Pherangke atum athengno ethe theni kaningje kangtung alamthe abang ke lapu helo. Patumi tarik 11 ladak Langmili along mass joining pu program ladak BJP atum kadokave penang an leader atum thurjoksi ladak vanglo. Lapen labangso amei aphan alanglitum kechesik ajir dingpiklo. Kedamtang tarik 3 arni, Monday arni si alanglitum labangso mass joining biji pu alanglitum neliphansi Mister Johnny Timung ladak Lumbajong along MAC lapen abangke CEM Tuliram Ronghang, alanglitum neliphan ladak tovar ko-opening-ji lapen ke patta keronji pu labangso amei kebiji pu alamsi neliphan nangpachini pen neliphan nangpa-confuse si alangli quarter along, alangli bungalow along an neliphan nanghanglo. Lasi ladak neliphan nanghangdet pen aphi abangke neliphan tangka si neliphan nang-offer-lo. Nangli non ko-anlo kenangji labangso program kepachun aphan 3 lakh ponnoi chogi bolan pachundunji bo pusi neliphan nangpulo. Si komatne tangka maha aphan mehang kelang abang pulo tangte labangso tangka vandetsi BJP a-meeting ladak kepachunji aphan abangke lakh 1 bak si nangji. Kalima, lalo heya. Si lapuson offer nangpisi neliphan ladak Langmili arat atum aphan kadokave APHLC arat aphan an tame van-et nangji pusi neliphan nangpu. Lasonsi neliphan nangpu. Lapen nang pensi BJP aphutup kachikup pangcheng nangji pusi neliphan Johnny Timung abang neliphan nangpulo. Si labangso ahut kadokave MAC atum tame do, Madhuram Lekthe ta do, lapen ke Amarsing Tisso ta do, lapen abangke Mongol Sing Timung ta do, lapen Johnny Timung do, CEM do, lapen ako anut kaprek kaprek atum dolang ladak. Si neliphan lapuson alanglitum nangka-convince. Lake arni ong-ong ako penlo. Rat atum lapen Karbi Anglong adang arat tame nangchinidun, Langmili arat akesung ke kedamtang 2005 aningkan ladak ronmai dolo. Ronmai dodet pen pini arni an tame ladak hem rit kethirthe, lapen anpar tame ladak kachingthur thekthe pensi ongdung arni lapusonsi struggle pensi nelitum keduk kesung angbongsi nelitum do. Lalo. Lasi alanglitum aphan nang target nang-en abang ke lalo, haladak arat atum ke boidet lapen dukdet lakdet pu ajoine pensi alanglitum nelitum aphan tangka pen nangkenamji lapen inut banghini a-leader atum aphan alanglitum chikip chek pensi ladak aning hang aling party ngi pu abang lake un-e. Di ma asonlo. Un-e lake. Oh, lalo. Si Langmili arat atum aphan patumi ongdung atum aphan ladak neli video clips along neli theklonglo ladak The Republic pu isi ladak public group isi do. Laso group along neli ketheklong abang ke lapuson helo. Je alanglitum jongsi mass joining a-program kethik pulo tangte kadokave atum aphan sitame stage athak hangsi alanglitum mapla lapen apoho tame alanglitum vek nangji lapen arvak nangji. Lalo, non ke lapu kali meeting kedun atum, komatne atum ke sai joi kejundun aphan, komatne atum ke lam kaningje jumi se anima, kechak tekang mesen anima pu lahai kedun aphan, just arong aphan kedun atum aphan anta amethang methang kangni a-seat along dam bor-i bor-i si poho lapen mapla karvak dam ilitum theklong. Di, lake non labangso news a-link along sitame labangso koson ma video, labangso a-footage ke lake pacherapdunpo, nanglitum chelang-un. Mister Johnny Timung lapusonsi kadokave atum aphan sitame, amen avepin atum aphan sitame karvak bor-i lapusonsi klemlo. Lalo, lapen ako Langmili arat atum aphan abang ke nanglitum tangka chepadam pen ladak ke nanglitum aphoi aphoi program nangbi tame, bang nangchodi nangjunde nangtum apoisa tangka tame lake nang-enui. Athe lake BJP atangka kali lake. Di, lake government atangka. Lake nangchodi nangjunde sitame nangtum vote longji pu chemathari. Si kedamtang MAC election ahut abang ke 678 total votes longlo. Lapen non kevangji along MP election abang ke 700, 800 si plus po. Jongsi plus pledet pulo tangte, neli men ke Hukum Sing Teron, neliphan nino nangrot plangoi. De, lalo, lasi kevangjilang MP election ahut abangke vote nangkomi abang nangmatha ri non ladak ke. Anso si nang plus thupo. Lahelo nelitum pachinidunji abangke. Lapen CEM Tuliram Ronghang neliphan isi target nangke-en abangke lalo. 2005 aningkan ahut Karbi pen Dimasa aron kedo ahut, kithi kejangdun ahem asangho atum aphan, martyrs family atum aphan nelitum tangka pini arni anta longlelang. Halabangso tangka a compensation kelongji aphan nelitum aron ateng pensi through media pensi nelitum council aphan nelitum laso a proposal nelitum kipi. Lapen labangso tangka pini arni anta nelitum Langmili arat aphan nangpi-et-elang. Bang 78 atum aphansi nonpu anta pichotlang. Hala Juni Timung alam kekroi hedi. Juni Timung abang pulo nimunit atum aphan ke la-an arni longpo pusi hala longle aphrang ta neliphan nangkethan do. Bad baki ladak APHLC aphan kekroi atum lapen Hukum Sing aphi kedun atum aphan ke pini arni anta pipelang. Pipepe nang lake APHLC mo council chari longlo pulo tangte latum aphan double. Lapuson a compensation nelitum chipiji. Neli methang mata neli ik neli pen akleng chevoidunlo, neliphan non anta neliphan Tuliram Ronghang labangso martyrs a compensation neliphan non anta nangpipelang. Alangtum ake target abang lalo, atangka ta pipo, BJP aphutup ta kip kuppo pusi neliphan alangtum kachesik do. Tame nangkup un-e lake. De, lalo, lasi BJP arat atum aphan, ladak local MAC Juni Timung aphan lapen CEM Tuliram Ronghang aphan kapachini abang lalo, Langmili arat atum aphan ke dukbok pura tangka pen nangnamji pu abang mathari un-e lake. Lahelo neli nangtum aphan pherangke angno nangtum aphan kapachinidunji alam abangke. Long live! APHLC long live! Long live! Long live! APHLC pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang! APHLC pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang! Sixth Schedule pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang! J I Kathar long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! J I Kathar chethe pading nangma? Pading nang, pading nang! J I Kathar chethe pading nangma? Pading nang, pading nang! Rajen Timung long live! Long live! Long live! Rajen Timung long live! Long live! Long live! Rajen Timung chethe pading nangma? Pading nang, pading nang! Rajen Timung sar chethe pading nangma? Pading nang, pading nang! Sixth Schedule long live! Long live!